Wobwira iki Yesu yagukijije? Yesu gusa ni umunyanga, numushima gusa. Ego, umukozi w'Imana yagusengeye, abantu benshi baravuze ko akoreshwa n'abadayimoni. Ku bwawe wobivuga kwiki? Je ku bwanje numva gusa yari nk'ibyo noshoboye ari nk'ibyo mfise nomuhemba, ariko azohembwa n'Imana. Azohembwa n'Imana. Ego. Kuri uno mwanya uriyumva umeze neza cane? Eh. Ego, reka turagiye kuraba ibintu bimwe mu byo yashoboye kudaho. Turabona isashe, turabonamo kandi ikara. Ego, reka turabe ibiri indani muri iyo sashe. Ibiri indani muri iyo sashe, turabona umukozi w'Imana Eloge. Eloge niwe turi kumwe, ariko arugurura isashe, ariko arugurura isashe yavuye mu muntu tubona ngaha. Isashe katurabe, reka katurabe ibintu biri muri iyo sashe. Turabe iri muri iyo sashe, tubona ko itekeye, itekeyemo inshuro nyinshi. Katurabe isashe, ubupande bwinshi bw'isashe bucagaguye bwumutse, utokwibaza ko bwavuye mu nda y'umuntu. Iri ni ikara, ni ikara ryavuye mu nda y'umuntu. Hari iyindi sashe, hari iyindi sashe munsi hari iyindi sashe nayo turaba ico dusangamwo. Imisumari, isashe yari irimwo imisumari. Turaraba ingana gute mbega ga Eloge imisumari? Isashe yari irimwo imisumari, uko mubibona imisumari yavuye mu mwigeme akiri muto, aho yari amaze nk'imyaka 3 agwaye. Ahantu hose yashoboye kuja kwivuza bagerageje kuvuga ko yaragwaye estoma, ndetse baravuga n'ibindi yuko yoba yari yaratobotse mu nda. Tukibutsa yuko mu bitaro vyo mu Ruyigi bageze kumugirira operation, aho basanze hariyo insinga, inshinge, izo nshinge bakazibaga muga rumwe bikabananira gukurayo. Turiko turabona Eloge ko bimusaba inguvu nyinshi kugurura iyo misumari, imisumari yavuye mu nda y'umuntu, mu nda y'umuntu, aho yashoboye kuyidahwira mu gikorane abantu bose babona. Imisumari, turabona imisumari. Ego, nguyu umusumari wa mbere. Wa kabiri, umusumari ugira gatatu. Turabona ubundi busashe indani busivye nk'ibiziriko, agasashe indani gatsivye nk'ikiziriko. Ego, gashaka kugira forme nk'inzoka indani, ni inzoka kuko turabona karafise n'umutwe, n'agasashe gakozwe nk'inzoka. Turabona kandi gasashe Eloge karimwo ikako gasashe, biraboneka yuko umenga harimo utundi tuntu indani, bishoboka ko ari imiti. Ego. Kandi twibutse ko umuntu yadashwe n'ubutumbutumbu bw'inyama. Amakuru dufise nuko uno muntu yaradashwe ubutumbutumbu bw'inyama, yaradashwe ubutumbutumbu bw'inyama. Hariyo ibintu vyirabura muri ubwo busashi, ibintu vyirabura tudashoboye guteora neza ivyo ari vyo. Ntawuzi ko ari umunyota, ntawomenya neza ivyo ari vyo, ariko ni ibintu vyirabura, ibintu vyirabura. Eloge, ugerageje kuraba ubona ari iki? Ntibitomoye neza ngira ivyo ari vyo. Ntibitomoye neza, ariko ndabona ko bishobora kuba bisa n'umunyota. Bisa n'umunyota. Yego. Nibaza ko hari umunyota wuvanzemo n'iyindi miti. N'umunyota wavanzemo n'iyindi miti. Ego, turi muri Ewe Cake Ministry aho isanzwe ikorera. Inyuma yo kugurura ibyo umuntu yashoboye kudahwa, twabonye amasashe, harimo amasashe ameze nk'inzoka, tutibagiye ko hari abadashwe amaraso, hariho amanyama menga arasiyeye, twabonye amakara, twabonye ubupande bwinshi bw'isashe ndetse n'imisumari ishika kuri 3. Uyu muntu akaba yayidahiye aho Man of God Didier Joshua yari muri Ewe Cake Ministry i Gitega. Bikaba byabaye ku mugaragaro, abantu bose bariko barabibona. Reka tugaruke kuhejeje kudahwa bino bintu. Ndafise ikibazo kimwe nshaka kukubaza inyuma yo kugura bino bintu. Mbega waruzi yuko ibi bintu byari muri wewe? Oya. Igihe byaca mu muhogo wiyumvise gute? Je numvise umenga ni nk'ibintu nyene vy'indya vyoba bije. Vy'indya vyoba bije. Ntivyigeze bikubabaza bigukomeretse? Oya. Ubu wiyumva gute mu muhogo? Umuhogo gusa numva nyene umenga naharaguritse. Waharaguritse. Ego, ni igiki wobwira Imana muri uno mwanya turangiza? Muri uno mwanya numva noyishima. Yego. Turabona hariho umuntu batubwiye ko bavukana nawe, umuntu bavukana n'uno muntu. Gushira intebe ngaho. Twari mu gikorane, turabona kandi uno muntu impande yacu hari uwundi muntu ava mu muryango w'uno muntu. Reka agire ico tugire ico tumuwajije. Turakuramukije. Witwa nde? Vuga cyane. Ndayiziga Louise. Mufaniki n'uno muntu? Umuntu ntacyo dupfana. Kimwe gusa nyene ibi bintu byarigeze kuba. Ego. Akiuha inkuru yaje atubwiye ko yatanga kubigira agifite imyaka 9. Yarabikuranye nyene mwobu buryo. Hama rero haragera igihe nyene haguma nyene byabaye nk'ibintu by'amangetengete papa we bashatse kumugira akiri mutoya kuva muri iyo myaka 9. Hama rero nyene mu nyuma aramukora kuko amakosa nyene mu nyuma hama rero arafungwa papa we ari mu gasho Ngozi. Hama rero mwubwo buryo baca baramujyana, amaze gufungwa baca baramujyana ku eglise kumusengera. Baramusengera nyene arahaba nyene iyo minyororo, iminyororo n'ibicupacupa n'ishinge. Igihe arakira n'amadayimoni yaramuriyemwo barayakankamira, arahe nyene turabona yuko yaheze. Nubwo buryo twari tuzi ko yaheze, kumbe yari yorobetse, ntitwari tuzi ko yoba akimurimwe. Twebwe rero papa we urumva yarafunzwe, mama wiwe acaromokera mu Ruyigi. Twebwe mama acagira ubuhate bwo kumukura ku eglise, tuca turamutunga ntacyo dupfana, tumutunze muri ubwo buryo. Rero n'ubu aho yaraye kuri hopitale, jewe n'uwo musaza ntitwamukurikirana, nta kintu, nta muntu n'umwe wo mu muryango wabo afise uwumukurikirana na mutoya. Ego, mwo kuri hopitale bari bavuze ko agwaye iki? Kuri hopitale yagiye hariya muri centre Urumuri. Yaragwaye za ngwara nyene za hariya mu kigo. Ko nizo bamuvuye, ariko naho bamuvuye bavuga yuko atakize bamuhaye, yongeye gahunda ya tuwamwe. Tuwamwa, inyuma ya tuwamwa yari gahunda ya kugira iki? Yo kugaruka basubire kumukontorora barabe yuko yoba yarakize, bamusubiremwo asubira afungwa. Ndakuramukije. Nawe muvukana nuno ahejeje kutuganirira. Mbega uyu mukobwa yadashwe bino bintu kuri hopital yari ameze gute? Bamuvuriye? Kuri hopitali ukuntu bamuvura, twe twabona bamuvura bamujyanye mwa kijya kigo cy'abarwaye indwara yo mu kigo. Bamaze kuba bamuvura ibyo, hariho n'ibyo bamuvura, baranamuhaye n'akantu, hariho akantu bari bamuhaye gatuma nyine imikoyo ica imanuka, ica uca ubibona kujya kuntu nyine ari kuvura indwara yo mu kigo. Hama bimaze kuba biri uko, twe twabona bamuvura, ariko mugo mu nyuma haravuye harabaho ibintu byo kubura impwemu, arajya muri koma. Amaze kubura impwemu zo guhema, carajya muri koma. Icyo gihe yahatowe n'aba ba Emeri, nibo bagumye baza baraza kuza baraza kumusengera na Eroge baza baraza. Ariko muri uwo mwanya baheje yaraye muri koma, yaca akira. Twaza kuvayo yavuye muri koma, tubona no kuvuga ariko aravuga. Hama tumaze kurengana, tuvuye aho nyene, ubu nyene nk'utwavuye, yaca yongera agasubira, yaca yongera agaceja muri koma, yaca yongera agasubira muri koma. Mu nyuma rero twaciye tuza turakora ingufu zo kuza turajayo, tuza turajayo, baza baramusengera naje turi kumwe. Hama rero mu nyuma yahavana baravuga ati umuntu aca baramucura. Rero baciye bamucura, baza kumucura, guca tumuzana ngaha kwa Emera kugira abandanye maze baramusengera. None uno munsi woshimira iki Imana uravye ibibaye? Uno munsi ndashimira Imana cyane, ndashimira Imana cyane rwose ukuntu ibitangaza dukoreye byanezere, sinumva ukuntu nabivuga. Ego, Imana iguhezagire. Yego, amina. Ego, ndagushimiye. Yego. Ndagushimiye nawe. Imana ishishikare kugukiza no kukubohora ko yamaze kubikora.